Аиԥылара аартуа аилак ахантәаҩы Алхас Барцыц иҳәеит, жәларбжьаратәи еиқәшаҳаҭрақәа ихадоу ахәҭаҷқәа аиҭакрақәа ралагаларазы ихымԥадатәны ишиԥхьаӡо. Ари азакәан апроект иҳаҩсыз ашықәсазы актәи аԥхьараҿы ишрыдыркылаз, асессиа иааиуа аилатәараҿы аиҭакрақәа зларгало ахәҭаҷқәа цәырыргарц ргәы ишҭоу. Уаанӡа Аԥсны анапхгара, аиҳабыра рхаҭарнакцәа жәларбжьаратәи еиқәшаҳаҭрақәа рнапы анаҵырҩлак ашьҭахь акәызҭгьы, Жәлар Реизара адепутатцәа ианрыдыргалоз, уажәтәи азакәан иалагалахо аиҭакрақәа ирыбзоураны раԥхьа Жәлар Реизара адепутатцәа ирыдыргалоит, анаҩс 10 мш усуратә мшы иахымгакәа анапаҵаҩра алыршахоит. Зегь раԥхьаӡа иаҳҳәар иаҳҭаху ари аиқәшаҳаҭрақәа рҿы иҟан убас аҭагылазаашьа, иара излаҳәо ала, иахьатәи аредакциа иҟоу ала, адәныҟатәи аминистрра ажәларбжьаратәи аизарахь рынашьҭра, анапаҵаҩра ргәы иҭоу аиқәшаҳаҭрақәа ажәларбжьаратәи аизарахь анашьҭра. Аха иахьа иаҳԥсахуа ахәҭаҷқәа рыла ҳарҭ иҳадаҳкыларц иаҳҭаху апрезидент иганахьала, аҳәынҭқарра аганахьала аиқәшаҳаҭрақәа иҟало, уи аамышьҭахьгьы акабинет министрла аганахьала аиқәшаҳаҭрақәа иҟало, иара убасгьы адәныҟатәи аминистрра аганахьала аиқәшаҳаҭрақәа анапаҵаҩрахь инашьҭхо, убарҭқәа рызегьы ажәларбжьаратәи адепутатцәа реизарахь анашьҭра иазаҳкуеит. Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба иҳәеит ас еиԥш аиҭакрақәа иаӡбо азҵаарақәа шырацәоу. Жәларбжьаратәи апарламент бжьаратәи ҳџьынџьуаа рыҽрымадареи рзы аилак аилатәараҿы адепутатцәа ргәаанагарақәа еибырҳәеит. Аиҭакрақәа злагалахо ахәҭаҷқәа зегьы ирыхәаԥшит. Аус зыдулаз апроект шыҟоу иааныжьны асессиа аилатәара аҩбатәи аԥхьараҿы ирыдыркыларц рыбжьы арҭеит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.